Oh Velo! Ciao Velo! Oh Pupi! Sono richiesto da una giotto, quello davanti a me! Ma dimmi una roba! Ma a te, se io ti andavo col passaggio, ti alpi! Dai fai bravo, non fai il buzzurro, non fai il buzzurro come sempre! C'ho pure il castro, mi ha fatto venire, dai oh Velo, guarda solo il carro che ti andavo con il passaggio! Faccia! Ma veramente non lo faccio più! Tutte le volte che mi fermo ti andavo con il passaggio e te mi snobbi! Cosa c'hai tra la testa? Cosa c'hai brecci? Porca mastella! Dai, guarda solo il carro con il dito! Ti ho capito come ci voglio fare la retroscopia con il dito! Ma dai oh Velo! Monta solo il carro! Dai Velo! Velo! Sei bello un bel po'! Pupi! Sei un amico! Sei un amico! Ciao Velo! Buona serata! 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 Buona serata!